Fumeur, à l'extérieur, à l'intérieur. Nō te hora 9 i te poʻipoʻi te taeraʻa mai teie pupu tamāhine tamaroa nō te fārereʻi Huahine, te pitiraʻa teie o te tere nō Moeariʻi, e teie mau tere, e faʻaineine ātea. Hau i te mirioni te haʻamāuʻaraʻa, te māʻa, te pūhapa, te utaraʻa, 55 rahiraʻa hoʻi o rātou. Maoti te tīteti manureva a nā pupu, ʻamuhia i te ʻāmuitahiraʻa, ʻua toro atoʻa mai ra te ʻoire i te rima. Mea rau te tauturu i roaʻa mai ia mātou i te matahiti. ʻO tāʻu ia e hinaʻaro nei e haʻamāuruuru, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire o Huahine, tei tauturu maitaʻi mai ia mātou. E te mau taiete atoʻa tē ʻimi mai te rāveʻa ʻia maitaʻi riʻi mai tō mātou tere i te matahiti. Tē vai ra te feiā ʻāpī i roto ia mātou, e tī mātou aʻenei i te oraraʻa i ʻō nei i Tahiti nei. Te rahiraʻa o tā mātou mau māʻona, te ʻimiraʻa faufaʻa, te faʻaʻapu mereni ānei, te faʻaʻapu melon ānei, terā te rahiraʻa. E tē vai ra rā roto ia mātou, e tē taʻahi aʻenei i te ʻāvae. Auaʻe teie mau fārereiraʻa mai teie, i taʻahi mai i te ʻāvae i Tahiti nei. E vaʻu pupu tararo mataʻi i teie matahiti, mai roto mai nā fenua e maha, ʻaita faʻahou rā ʻo Maupiti. Terā te fā, te mau pupu e faʻamea, ʻia tītau nei mātou, ʻia faʻatupu nei tā mātou championnat i roto tō mātou mau motu, terā te fā. Te pupu e manuia, teie te fā, e tāpapa mai nei. Popora, te pupu ia tā te fārereʻi famille, e haʻuti atu i teie monirē.